heart's running wild. Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde anga ian Sakha La·dumaoni Mandargricha re·skagen ripengrang. Mandargrio maiba dongoba mo, borang chuake rika donga. Nikkujaode na·song Kimo Vlogs-ni tusikgipako nikonggen, bisong sakgni tusia. Anga da·o ichi re·angenga, tusigen saksan, anga da·al attam. Da·al anga inoni ian ia ong·jok Sakha La·dumaoni ripengrang. Na·a ia da·oha ia angni video-ko gital nienga ong·ode channel-ko like ka·an baksa WhatsApp-rango share ka·atpabo, status-rango aro na·aba subscribe ka·atbo mo ripengrang. Angna support ka·gipa sakantikon mitela aro comment ka·gipa sakantikoba mitela. Na·songni support-na dingtangmancha anga kusi ong·a aro na·songko mitelna kusi ong·a ripengrang. Ian anga da·ode ia ong·jok ripengrang. Bye bye, Sakha La·duma. Ia, aino galna ra·onga. Da·o anga ian ka·sinsin, ka·sinsin igen. Baita kilometer-rang donga. Ninaba gual ong·ko anga. O, kilometer 13 dongane ripengrang. Ia angni donggipaoni Mandargriona kilometer 13 donga. Saoba Sakhagri re·bagenchimode na·song ia nokachiko book ka·naode man·gen. Ia number-rangko na·songna mesokatenga ripengrang. Ian anga da·ode Sakhagriko watemingna Mandargri re·skaonga ripengrang. Na·song 3000ma 2200ma ra·na, na·song call ka·emna sing·atna man·gen. Bilongen an·senga tip top tusina. Dakpile tip top. Aro mijalde jajongba punima ong·a, tip top ong·srangjok. Dakpile jajong nama. Su ong·jok saksan. Ian anga ka·sinsin niangskagen ripengrang. Anga da·alde mi cha·kuja. Banoba dokanrang donga ong·ode anga cha·anirangko cha·anggen. Ripengrang, da·ode anga ian mijal angni neng·takanggipana sokjok. Mijal angni neng·takanggipa borangona. Aiwa. Ian angni da·al attam tusinagipaba ian exact iaming ripengrang, niatbo. Aio, iaming exact. Indiba ina wate chuakpatgen ro. Tip top an·seng ainok. Banikoba do·chirang ra·anggen anga. Ia, merongde donga. Chirang ko·anggen ba. Tip top. Dakpile an·senga saksanan angare git ringerang ka·dinge, saksan an·tangnan ka·dinge roenga. An·tangni video-rangnan nimna ka·dinge ian an·tang roenga. Arataniko tokja, rakaniko tokja. Saksanan an·senga dia. Tip top ong·a, mijalna tusina ibana chanchiaming. Ichan man·anigimin tusijajok. Ichan tusijajok. Ichan man·sejok ong·ode ini bagen ni chanchiaming ong·a. Jong man·sejok. Songrang sokbongjok da·ode. Chel·a songnaba. Ian Sakhagri song nokrang ripengrang. Niko irang. Irang donga aro. Ai, irang coba donga. Sang coba. Irang ka·sinsin iang da. Chel·a ronga, record dona. Gari box record dona de. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Ripengrang, da·ode anga Sakha La·duma junction-o sokbajok. Isanian Sakha La·duma. Hari chibak Daribok. Anga da·o ichibak iangskagen. Ora gitokchibak. Ia Daribokchana igipa aro Sakha La·dumachana igipa ramaonide bang·e chel·ja. Kilometer 2, 3-rang ong·genkon. Sakal adima ona, chel·ai chel·kala. Ian joljol igede ian joljol iangna nangaia. Ia maiba footpath on·gipa joljol iangemingna. Ichi dokanrang donga. Haicha rama ge·sa choleka donga. Igede iangjokon ian sokaijok. Ian ripengrang da·ode anga mande ma·sigijaming bia Daribokni mandenakon biming anga ramao nikemingna anga biko jak changgemingna ga·angaha ora gitokona. Ora gitokona soke anga cha ringemingna parata cha·emingna ian iangpilaha anga Mandalgrichana. Ian ripengrang da·ode anga china bato neng·take mi cha·emingna maiba Mandalgri ramako iangskokjok ripengrang. Ian, da·o ia dolongo sokaha. Ian bajar. Ian Chinabat bajaroni backward donga, Chinabat bajaroni. Ian ripengrang nikbo. Anga da·o ia ramako ianga. Ian Simsangchi Nokrekoni jokbakba ian. Ian nikbo ripengrang. Anga da·o Mandalgriona mai baji sokgen ma·sija, chel·ari chel·a. Baita kilometer dongmo 10-rangni gita ong·genkon anga chanchia. Indiba ka·sinsin iangainok, ate attamangainok. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning. Ian ripengrang, da·o anga china batoni chel·kal ibongjok. Tiptop a·brien, ichokba a·bri, ichokba a·bri raha. Aro ia angni doang dakgipaba a·briha, ga·sua. A·bri tiptop. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Ha, neng·a namjok ripengrang. Indakpile apdala, ho. Nokon sokgija indakpile dobajok. Chinabat bajaroni kringkring ian kosakona sokbongjok. A·bin matchotgija. Rama watchongaijok. Dakpile neng·a. Chanchia ia a·pko matchotani ja·manoha a·ding dakako i·na nanggen. Ia a·p banon matchotgen ma·sija. Ia a·p maiba kono kosako mesokatna ripengrang. Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Sokkuja da·oba a·p ian. Indakpile dobajok. Niatbo ripengrang. Icha dobajokma. Icha bakni aro gonggigipa chabakni doba. Da·ona sokkuja aro a·pon dongpunga. Bapre. Dakpile. Chuak bibama ia. Ong·angjok. Mijarango dobakbanan bate nikahade. Iangni bag. Ong·galaijok neng·a. Igita ibajok dakpile a·bri chuaka nibo ripengrang. Da·o na·songna kosakrangsa sokjoko. Misro kasra inok ripengrang. Ainon neng·tak chingona cholok gimna neng·tak inok. Neng·jok dakpile. Oh! Niatbo ripengrang. Tip top. Indiba balwa mikka rakbongjok. Mikka re·bakuja balwa rakbongjok dakpile. Ripengrang. Dakpile balwa rakengjok knama knadomang angni aganako. Oh! Tip top. Ian sokaba sokjok ripengrang. A·pba ianon bon·tikaijokon. Ianon a·p plain dake nike dongjok. Ramram ia a·p dala maia. Aya. Dubai, Dubai niba namsokang siktuja. Dakpile. Chuak bibiane. Bilonga. Ramram ia. Kama chennai nok niketbarang dongja, sebakni. Kami sebakni ha. Hari ini dakpile chel·a. Hari ian kosak batgipa ripengrang. Dakpile balwaba nanga. Mikka Jakkalgipa uaba namongjok baro dakemingna. Nibo a·brirangko ripengrang. Indakpile nenganiko man·oba. Indakpile an·sengako man·sikanigimin. Indakpile kusi ong·a ripengrang. Da·o ia mikkaba uana namongjok. Indakpile simongjok ripengrang. Sinabad bajaloni ap donan chotchangja. Da·ona kring kring aro ap doanan matchotkuja anga. Ian ripengrang. Nengan. Indakpile an·sengani ripengrang. Indakpile an·senga. Tip top. Ap donan matchotkuja ripengrang. Aro doangna nangkonga. Aro na·song mikkangcha rama nikatgen. Ia mikkangcha rama nikgipakta dona nangkonga aro ripengrang. Bilongode bilongbuiane. Apde. Nibo ian. Ap raraha ripengrang. Hai, rama nikatpakta nanggen. Hai, ap raraha gimikan. Ong·ade ong·a, orang kattangnade. Nengan. Maina ripengrang. Da·o anga ian Siwatgre ingipa songna sokbajok. Siwatgre songna sokbajok ripengrang da·o anga. Ian Siwatgre songrang. Tip top ripengrang nibo. Da·o nini anga ian dudon. Ka·sinsin ian. Iare Siwatgre ingipa song sokjok. Aro iani ja·manon sokkai sokkairanggipa dakpile song dal·e dal·e minga. Chel·a dakpile. Songon songsan dakpile dal·a. Dakpile ina nanga. Degimna chel·a. Ian ripengrang da·oba ian ap doan matchotkuja anga. Apkon doangkonga. Sinabad bajaloni ap doade doa. Da·onan matchotkuja. Buring nana gimikan buring rara ripengrang. Song nokon dongbijak dakaria. Song nokon dakpile nikna neng·a. Kali ian buring, buring. Buring iarangban. Nibo. Buring rarako ina nanga. Baitan chel·kugen Mandalgreona ma·sija. Da·o anga ian iange iange nionga. Da·o anga Siwatgre ingipakode batbajok. Siwatgre songkode, ripengrang. Da·o anga ian ka·sinsin iange nigen. Kali ian ap rarako dona nanga, ap rarako dona nanga, nengan ong·a indoko mande dal·de. Finally, ripengrang, angni destination-ona sokaha. Je biapo anga da·al tusinani re·baa. Iano anga sokaha, ripengrang. Borango na·songna anga tusi mesokatgen. Sokari sokrangkuja ripengrang, deba niketade niketjok. Anga na·songna sokani ja·mano mesokatenga ripengrang. Ja·man na·song niangaibo borangko anga nikatengjok, borangkode dakpile excited ong·a. Dakpile neng·e re·bajok, deba an·tangtangni destination, an·tangni miksongona sokbaemna. Dakpile da·ode anga kusioniko man·a. Ripengrang. Ian na·songna sokjoko mesokatna ripengrang anga. Teneran. Teong. Teong. Ino tusigen ripengrang. Sokbajok dakpile an·sengane. Anga da·o gaduirang na·songna mesokatgen ripengrang. Na·songna angni tusiani video-kode ia next video niksongna man·gen. Anga re·baani video-rangko upload ka·gen aro tusiani video-ko anga dingtang upload ka·gen. Maina noba dakpile MB cha·a, MB man·chakja, ripengrang. Nigimin anga tongsa tongsa dake upload ka·enga, mo, ripengrang, ia anga angni destination-o sokbajok ripengrang, niatbo. Tip top. Da·o anga tusigen saksan, ripengrang. Na·songna ja·chingo mesokatna mo ripengrang. Ian ripengrang niatbo. Ino anga da·al tusigen. Ripengrang. Tip top. Tip top mansa ripengrang. Tip top mansa ripengrang, tip top. Niatbo. Namen chuaka. Namen chuaka ripengrang. An·chingni video ian ong·gen ripengrang, niatbo. Tip top. Ino anga da·al tusigen ripengrang. Ino da·o gadi nina, gadina man·a man·jama mande donga dongja. Salporang mande nika ong·ode sing·na man·gen anga. Tusinaba man·a man·janima ade tusinani idea bera. Bang·a sing·e nigen mo nokmatporang donga ong·ode. An·tangora sokba ong·ode. Jibang da·ode iano neng·take dongtenga ripengrang. Angni ia tusiani video-kode na·song knal niksona gita man·gen ripengrang. Dakemina da·alni video-kode iano dontoengana ripengrang. Da·alde angni destination-o sokbaimina dakde anga kusi ong·a aro knalde anga gipin biapona ong·katangskagen ripengrang. Nisengbo sakantikon mitela aro namnikgenchim ong·ode, bon·jangenchim ong·ode like ka·bo, WhatsApp-rango share ka·na na·song joton ka·bo angni video-ko. Nisengbo sakantikon mitela, gipingipa video an·ching nisoskana. Bye bye. Never sleep, never stop. As we shot.